Japan. Ng Japan. Actually, pareho. Ay, wala. Nandiyan yung medito. Diyan mo, tangkat. Na. Nandiyan yung medito. Yung the way yung pagsasabi kasi ng happy birthday doon, Otanjobi o Medeto Gozaimasu. Napakahaba, no? Otanjobi o Medeto Gozaimasu. Pag may makakakabisa, pakibati na lang sila. Actually, hindi sila nakakaunawa eh. Pasensyahan nyo na. Otanjobi o Medeto Gozaimasu. Otanjobi o Medeto Gozaimasu. Otanjobi o Medeto Gozaimasu. ありがとうございます。ありがとうございます。 Ay, gozaimasu. Otanjo! Mayain ka, tamat. Otanjobi o dili. Obedito. Gozaimasu. Otanji. Obe. Otanji bio. Otanjobi o Medeto Gozaimasu.